Nearly there. 2.5 minutes after the hour there, 2.5 minutes after the hour across. Let's push on the way down, up straight. 58 minutes on the clock, 58 minutes on the clock. Put spaghetti under the arm. It looks to go equally well as the one is 65 days. It's over a minute left before the hour finishes. Back push on the straight leg to get it under the arm. We've got the round up above the finish line, look up at the round of way. It's a long way. That's touched together under the arm. I don't know where that came from. It was on the ground. You've got 30 seconds left before the hour goes. Come on. Touch, touch. You've got it in you. Touch it out. 30 seconds left before the hour. Come on. Punch it out. Punch it out. 10 seconds left before the hour. Well done, well done. Well done, well done to you all. Mary and